Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah. Dan insya Allah, idi maneng engkai hadir, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Melo maneng mo yola padae iya naolai alena tomatoatta almarhum Pak Laki. Mudah-mudahan insya Allah alena almarhum dalam engka iaddampeng sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala, amin. Ipalowangi kuburu'na okko Puang Allah Ta'ala, amin. Ipancaji kuburu'na taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanja tosa dipellai. Pak micawe lampue, nappa de gaga kipas. De gaga kipas okko, apa sana kampung? Ya? Pada cenga de gaga kipas. Jadi, tabe, makkutana ma, ya ko de gaga aja nah. Iya, Pak, wah, parsa diko. Iya. Tapi perjanjian memang ni lettu kita tes ya, agama Asia. Iya. Ah, kan jam 11. Kau melo mabbuno stasi. Masya Allah. Iya. Oh. Kenroi kipas ya, boleh? Oh, napa ya? Jadi, itajeng jolo, napa pamulai atau pamulai? Oh, iya. Oh, dia pelai. Iya. Iya, makko memang tu yakko matasia ke Pak. Anu. Iya. Mega ladde parellauakku tu yakko matasia ke Pak. Iya. Yang paling penting itu kipas, yakko meloki metta. Iya, tapassadiangeng kipas, iya, ko meloki 15 menne. Aja na to mala kipas. Oh, iya, oh, iya. Kipas baru je pale. Ya. Iya, Bang. Ya. Ah, oh. Kanja ni. Ya, kanja ni sadiro, cakke ni. Ya, aja na taleng kadera. Ya, kanja ni. Oh, de panentu. Ya. Cakke ni sading aja kuro. Oh iya, makanya. Aja na taputar. Ya. Aja na tapacenne. Pabbolokang atas tas. Ya, ya. Iya, makanya ni. Aji kui macekke. Iya, jana, jana, makanya ni, makanya ni, Pak, makanya ni, makanya ni, makanya ni, makanya ni. Cukup aku anu sih, pallasa cukup sa. Iya, makanya ro. Iya. Ah, makanya aja, oh ya, aja na tornado pada sa di pasuru maji ko tornado taala. Ya, makanya ni. Ya. Aja na tapacenne. Ya. Woi, pada itu pasuru mani bapak ya. Ya, makanya ni. Baik. Ibu-ibu sehat? Ibu. Oh, Ibu. Sehat-sehat maneng moki, Bunda? Alhamdulillah. Oh, Bapak. Oh, Bapak. Sehat-sehat maneng moki? Alhamdulillah. Sehat itu penting, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ightanim khamsan qabla khamsin. Pakkiguna memang ni lima sewa-sewa naseng Nabitta sebelum datangnya lima sewa-sewa. Salah satunya ada makkedai Nabitta, "Wa sihhataka qabla saqamika." Pakkiguna memang ni sehatmu sebelum mumalasa naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ri wattutta sehat lo memang ni mattasiya, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Engka siddi wettu matu, Pak Ibu, bali bolata na mattasiya, de natulle jokkai mapai, malasa naki, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Sukkuruki wenni pae nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala. Siare-are tu silessureng selletta pae. Okko kampotta e pada cengngai. Iya. Iyalengngi kesehatan okko Puang Allah Ta'ala, tapi de iyalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala. Betul? Engka to silessureng selletta iyalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, tapi de iyalengngi kesehatan okko Puang Allah Ta'ala. Idi iwennie pae to sukkuru, nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalettoki kesempatan Puang Allah Ta'ala. Tapi tabe pae, siare-are to silessureng selletta okko pada cengngae, sehat, degaga ganggui. Tapi engka siddi de iyalengngi okko Puang Allah Ta'ala wenniewe. Agero? Hidayah pole ri Puang Allah Ta'ala, tabe pae. Iyami natu ampai maringang ajeta tapajokka lokkoi pae, nasaba pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala. Seandainya tania pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala, Pak. Onnangnge pacettu matinro ko boleh. Iya, Pak Ibu. Oh, Besti. Seandainya bukan karena hidayah yang Allah berikan, Bunda. Ai, tadi itu engka. Yang menjadikan langkah kaki ringan ke tempat ini, ini tu nasaba hidayah pole ri Puang Allah Ta'ala. Itulah sehingga kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, kata baginda Rasulullah, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Nigi-nigi tau pajokkai ajena ri siddie onrong, nia'na melo ilo maringkalinga nasihat agama, nia'na melo ilo sipulung-pulung maringkalinga ta'siah, makkedai Nabitta, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Maka langkah kakinya itulah yang akan memudahkan dia masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Yang kedua, apa kata baginda Rasulullah? Tampai. Keistimewaanna tu hadir tudang-tudang maringkalinga nasihat agama, makkedai Nabitta, barang siapa di antara umatku nasalai bolana, nia'na melo ilo maringkalinga nasihat agama, makkedai Nabitta, appalanna tudang-tudanna ummakku, iyatu padai appalanna yakku massempajang sunna 1000 rakaanna. Masya Allah. Ibu. Ibu. Matinro ki aja. Pura lagi ga massempajang sunna 1000 rakaanna. Arua lagi rakaang, Bunda. Deh, labai. Aja na 20 rakaang, arua lagi rakaang. Apa? Pura lagi massempajang sunna 1000 rakaang apa? Qabliyah ba'diyah lagi, Pak, qabliyah ba'diyah, Pak. Sebelum dan sesudah sholat fardu, Pak. Namaka watang ipigau, betul? Engka memang toje jamaah, apa pura memang toni naputara. Sandalana napangolo yolo. Ih, tapi de to kapang gau kepada cengae. Assalamualaikum, ilmu atau imam, assalamualaikum warahmatullah. Woi, kiki ni pintu ki. Madde. Hadir datang duduk kita di tempat ini, Pak, makkedai Nabitta, pada appalanna ko to massempajang sunna 1000 rakaat. Alhamdulillah. Ini, Pak. Inilah istimewanya. Bahkan iyana tudang-tudatta iwenniwe, Pak, Ibu, tudang-tudang kaminang napuri Puang Allah Ta'ala. Nih, saking riolo Puang Allah Ta'ala mitaki iwenniwe, naobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala, malaika, maiko. Engka tu atakku okko pada cengngai. Engka tu sipulung-pulung maringkalinga nasihat agama, noko sabbiwi malaika, Masya Allah. Makkedai malaika, "Sami'na wa ata'na ya Rabb," perintah dilaksanakan. Malaikat hadir menyaksikan kita pada malam ini, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. De nasabbi bawaki malaikae, tapi naello doangangi. Apa doa malaikat? "Ya Allah, ya Tuhan kami, sininna atatta iyaro engkae maringkalinga okko pada cengnga, Puang. Maringkalinga ta'siah, jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Rabb, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin, Rabbal. Ite, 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 Pak. Ite, ite, Ibu. Depa tasalai onrong tudangetta, Bunda. Depa tasalai onrong tudangetta, Pak. Pura yaddampengi ni sininna dosa-dosata okko Puang Allah Ta'ala. Inilah yang istimewa. Tapi engka matoje tau, Pak. Insya Allah. Nangkalinga pengumuman ko masigi, Bapak, si, bapak-bapak, ibu-ibu, ko puraki massempajang Isya matu, loki maringkalinga tasir, hai, istimewa to. Makkedami alemmo, jadi napakkuli-kuli ustaz si ko mattasir. Ya dia, udah. Iyo, bioko bene na opa, talo mattasir, enroje, oko mulana pattaking. Ai, iko nallo, yalemmo ji tutu napakkuli-kuli ustaz. Iya ko tania suruga neraka lo nako. Makkeda benena tollona je. Wih, napudangi benena sallang, sallang mo ko ustaz. Makkeda benena sipuji ko. Ustaz pole pinra ji. Ustaz besti. Masya Allah. Ita budi, engka gamaki makkeda calle da atu ji ustaz mapo jenang ka besti-besti napau. Tai, Pak. Kebetulan ada kamera malam ini, Pak, yang mendokumentasikan takziah kita pada malam ini. Insya Allah bisa disaksikan lewat YouTube. Nama channel saya, Bunda, Nukman Besti. Iya. Opa. Ya, sama nama ke nonton YouTube. Oh, pada juga toko HP center mana kata-kata. Opa. Ya, sama nama ke nonton YouTube, Bang. De nengka? Oh, ibu, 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 bunda, bunda, aku pasti sudah nonton, Bunda. Oh, mesti. Biasa ki menonton YouTube. Iya, ko menonton YouTube, Bunda, jangan lupa ketik Nukman Besti. Jangan lupa like, comment, and share. Dan juga subrek. Oh ya, subreker Besti. Ya, Masya Allah. Terima kasih banyak kalau kita subscribe. Alhamdulillah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka siddi wettu, Pak Ibu, Nabi Yakub alaihissalam, kenal Nabi Yakub? Oh, wah. Oh, masih gak tahu, enggak. Ya, cocok, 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 Pak. Engka memang engka okko Cempa, Pak, Kabupaten Pinrang. Kutanai makkeda kenal Firaun. Naseng kenal Ustaz makkeda kau. Melo karewa masiga, engka keluargana Firaun okko. Nabi Yakub alaihissalam, tapi Pak, tudang-tudang okko bolana. Takko engka mana tau makkatto pintu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niga tu? Makkeda, iya je, sendiga iya. Loi nabuka pintunna Nabi Yakub, ternyata yang hadir di depan pintunya adalah malaikat maut. Insya Allah, malakal maut. Makkeda Nabi Yakub, "He, akare waktu malakal maut, melo lo kacau nyawa aku nasa de, lo masih silaturahmi, tapi Pak, semua nabi dan rasul Allah bersahabat dengan malaikat Israil, malaikat maut. Massahabai, termasuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Makkeda Nabi Yakub, "Tamako." Tamai tudanna malakal maut. De namaitta tudanna, makkeda malakal maut, "Eko, musti usalaiwi bolamu selessureng nasaba engka tugas lalengnga Puang Allah Ta'ala." Makkedai Nabi Yakub, "Aja jolo musalai bolaku." Malakal maut, engka perjanjian melo kasi willau ko idi. Makkedai malakal maut, "Pauni masiga Yakub." Makkedai Yakub, "Eh, Israil, aja lalo kasi muala nyawaku sebelum de mupudangnga, pudang lalo ka sebelum namelo muala nyawaku." Makkedai malakal maut, "Iya mega parellauammu." Nasengnge, "Tellungesso sebelum melo muala nyawaku, lo lalo ko kasi mai pudakka." Itu, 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 Pak. Seorang nabi, Pak Ibu. Naillau yoko malakal maut 3 hari sebelum dicabut nyawana. Eh, malakal maut, pudang lalo ka kasi ah. Makkedai malakal maut, "Oke sih." Iya. Ya, kamakkoro ada jalan ceritana, no. Iya, bahasa hatta rekeng ro. Iya. Lama di malakal maut. Beberapa puluh tahun kemudian, ya, isingkani, nasaba mabela mulai. Masa. Singkani, beberapa puluh tahun kemudian, engka sita makkatto pintu. Assalamualaikum. Makkedai Nabi, "Ai, pada isa." Oh, tellungesso mani umuru tu. Engkani malakal maut. Loi nabuka pintunna makkutana Nabi Yakub. Jadi, tellungesso mani ga umuruku malakal maut. Apa kata malakal maut? He, de. Ah? Jadi, natunda ga Puang Allah Ta'ala nasedde. Natambai ga Puang Allah Ta'ala nasedde. Makkokkoe ri aku, melo ka mala nyawamu. Masya Allah. Makkeda yaku, de'ga je pale na pura ki sijanci. Pun jillo-jillo malakal maut. To masahabat ya. Ih. De'ga je pale na pura ki sijanci. Mulai seke sana jancimu ko makkoko tu. De'ga je pale ko ilau tellung esso sebelum melo muala nyawaku. Lo lalo ko kasi purang alamuna nyawamu malakal maut. Apa kata malakal maut? Aku ajoku. Pada isa di ko emosi ko je itu. Ya. Pada je wita ko emosi ko je itu. Udah ko jolo cinampa yaku sebelum muala nyawamu. Ya. Inilah yang menjadi pelajaran untuk kita semua, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Apa kata malakal maut? Yaku, tabe selesai. Iyaro wettutta siruntu biasa makanja mopi bolonna biluang. Loko bare cammingi biluang makkokkoewe, cammingi memang ni. Magani biluangmu. Cammingi gare cappimu. Cammingi gare janggomu. Wettutta siruntu biasa makanja mopi bolonna itu. Magani makkokkoe. Ayo, mangkucen, cejangga. Magani makkokkoe, apa kata Nabi aku, ahi, mapute ni. Apa kata malakal maut? Siagani ettana mapute biluangmu. Siagani ettana mapute janggomu. Nasengai maittani mattauni. Apa kata malakal maut, Pak? Silessureng, jangankan 3 hari yang engkau minta, beberapa tahun yang lalu engka nalong pudakku, de' memo jappuiwi. Opa. Opa. Mitau ki gaje? Opa. Ternyata ko mapute ni biluae, Puang, tabihi. Pattampana malakal maut. Iya, Ibu. Oh, Besti. Mapute ni ga biluae. Mapute. Pattampana malakal maut. Itu baik. Apa? Oh, liwa pinapujinna malakal maut ko tasameri tu. Apalagi ko pirang. Napoji malakal maut ko pirang itu, Besti. De' tu kapang tamappirang. Paracanga agaro? Tenna tu ka kodero. Iya ko, iya wettunta siruntu biasa, makanja mopi jijina isimmu, cammingi ni gare makkokkoe isimmu magani. Makkedai Nabi aku, ai, sippunaki. Apa naseng malakal maut? Siagani ettana sippu isimmu silessureng, nasengai maittani. Jangankan 3 hari yang engkau minta, aja na tellung esso milau ko iya silessureng. Beberapa tahun yang lalu engka nalong pudakku, de' mi mujappuiwi. Opa. Opa. Pute ni biluae ko, sippo ni sie, berarti dua ni pattampana malakal maut ko ri watakkalewe. Oi, Bu. Sippo ni sie. Sippo ni. Berarti dua ni pattampana malakal maut. Itu, itu, itu. Jangankan 3 hari yang engkau minta, wahai saudaraku, beberapa tahun yang lalu engka nalong pudakku, jadi tabe pae. Iya. Iya, ko ennenni pulona tahun umuruta, putani biluae, sippo ni sie, de' mopa to mainga, de'pa to massempajang. Aga melo tapigau? Lo makkandang. Wih, tabe pae. Putani biluae, pannani pulona tau umurue. Sippo ni sie, de'pa tenang katale dia masigie. Aga melo tapigau? Hei. Ayo. Hei. Tabe, tabe, makko memang aku matasia kacau. Putani biluae, Bunda, sippo ni sie. Tuli joge-joge mopi ko engka elektong. Iya ko engka elektong, engka. Oh, lo iya na tu sillo dak mo parakai. Tabe. Tabe, tabe, Bunda, de. Ustaz, ya siaga je maju ke Ustaz. Dia necek, Bunda, dia necek. Tidak dilarang. Tapi memperlihatkan kemolekan tubuh di depan dan bukan muhrim, dosa lompo. Itu apa gagal kau? Oh, itu apa? Alhamdulillah. Nara de' ceddi ga mangaku. Oh, Ibu. Oh, Bunda. Memperlihatkan kemolekan tubuh di depan yang bukan muhrim, natai memperlihatkan ramai, Bunda, nih. Iya, ini mani yang salah pura ki upala tukang. Memperlihatkan kemolekan tubuh di depan yang bukan muhrim, dosa lompo. Jadi saja ko tomelo joget kenroki, berjogetlah di depan suami, besti. Masya Allah. Oh ibu, oh ibu, berjogetlah di depan suami. Iya. Jungkir balik di depan suami. Tatutui pintue, tatutui kamarae, jungkir, joget ki laleng kamarae. Makasih. Magai. Ibu, ibu, puaskan suami, Bunda. Kunci surganya seorang istri itu ada sama suami. Tapi makanya iya tu lakkai, Bunda, de nawedding gerra-gerra, de nawedding maloppo sadanna, makkunrai ko sadanna lakkainna de nawedding, dosa loppo. Iya, magai? Maraja memang sadang. De nawedding maloppo sadanna makkunrai ko sadanna lakkainna de nawedding. Dosa loppo. Wedding mo maloppo sadatta, Bunda, iya ko lakkai ban. Tama taru. Layar sentuh. Layar sentuh sendiri. Iya, itu layar sentuh. Berarti dia gak perhatikan iya. Apa yang kereta dan ini? Hah? Ai, pada jadi tak pernah turun apa aja. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Makkedai malakal maut, iyako, iyaro wettutta siruntu biasa, iyako jokka ko wedding ko lari, iyako melo ko matinro mubuang bawang alemu makkokkoe magani. Wai, makkedai Nabi Yakub, wai, nadi, najiulle jokkai, tuli katenni mani je lakkai. Iyako meloki matinro, de najiulle matinro ko de nayuru GPU alemi je. Apa kata malakal maut? Pattampaku maneng na iya tu. Oba. Oba. Iya ko malasa-lasa. Wedding lakkai engka naloro-loro biti. Pattampana na itu malakal maut. Iya kan. Pada mana malakal? Pattampana maneng na tu malakal maut. Iya. Jadi, iyako engka maneng ni ro ibolae, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, maka sudah barang tentu kita harus mempersiapkan kematian. Nasaba magi? Iya. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuruna ummaku antara 60 dan 70 tahun, ko miro umuruta, Pak. 60, 70 tahun. Iya, ko ennenni pulona taung umuruta, Pak, Ibu. Kita be, itajeng mani untuk pasangking boleh. Ya, tadi, Pak. Nasaba makkedai Nabitta, bennengngi aseki, iya, ko ennenni pulona taung umuruta, menuju 70 tahun, bennengngi aseki, Pak. Sangking-sangking anak itu. Iya. Saya umuruta. 59. 59? Oh, sitaung bani. Sitaung bani pernah sangking. Makko matto iya. Makkedai Nabitta, "Inna a'maru ummati baina sittin wa sab'in." 60 sampai 70 tahun. Pokoknya umuruna ummaku, ya, Nabitta. Kalau ada yang 70 tahun, bonus ni teleng ya, Allah Ta'ala. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Itulah sehingga kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda, "Hei, iya ko meloki makkutana tentang amateang," makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ajaki tolo makkutana ko sanroe." Engka toha tau namu amateanna nasanroi to. De'to gaga ko paraceng. Nasai sanro, de'to apa aja nami cawe, de'to mate aku tu. Makkeda sanro iya lagi de' kussing je. Itu, Pak. Makkedai Puang Allah Ta'ala, iya ko meloki mussengi, meloki pahangi amateangnge, tabukkai Qurangnge, nasaba Puang Allah Ta'ala. Nasaba magi, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajal." Makkedai Puang Allah Ta'ala, setiap manusia engka na batas walengngi. Jaji, iya tiasengnge ajal, eppa batas tu. Tapi ipabbasa Ogi ni di makkokkoewe. Engka, oh, nadapi na jalan, mate ya anu. Pak Laking. Nah, oh, nadapi na jalanna. Niga? Pak Laking atau Pak Laking? Oh, Laking. Salah ke Joko Bakar ke Pak Laking? Oh, cocok, cocok. Siaga ni umuru'na iya alena baru. Oh, 80? Wow. Jangan lupai yakko malakal maut. Makanya tu panritata 70 sampai 80 tahun, Pak. Wih, bonus lah dan istilah yang apa Puang Allah Ta'ala itu. Iya. Jadi makanya Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajalun," setiap manusia engka na batas pura kualengi. Fa iza jaa ajaluhum, iya ko nadapini iyaro batas pura kualengi naseng Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De naweddingi pamaju makkutoro, de naweddingi pamundur. Makkoni tomatoatta palakingi, Pak. Nadapini batasna pura ri Puang Allah Ta'ala. Tapi aja tatajeng aleta macoa aja. Aja tatajeng aleta malasa nappaki mate, aja tatajeng aleta matoa nappaki mate, tidak. Nasaba magi iyaro amateangnge tania to malasae. Iyaro amateangnge tania to matoae. Iya, bennengngi to malasae mate, Pak. Mate manenni to ku rumah sakit. Betul? Bennengngi to matoae mate. Oh iya, degaga itu tomatoa. Iya, iya. Iya. Ya, kok kuita mana dia, napa mana dia umur 40 tahun gitu. Alhamdulillah. Iya. Aja tatajeng aleta malasa, aja tatajeng aleta macoa nasaba magi. Bukan orang yang sakit yang meninggal dunia, tapi fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De nawedding pamaju, de nawedding pamundur, iya ko nadapi ro batas pura patante Puang Allah Ta'ala. Iya, tapi tabe Pak, sidang jamaah dimuliakan Allah. Iya, engka siddi melo kupodangngi. Ternyata, makkeda tu panritata, engka siddi amalan, Pak Ibu sidang jamaah dimuliakan Allah, mampu menunda kematian. Pak Ibu. Pak Ibu. Engka siddi pakkasiwiang, Bunda, insya Allah satu amalan ini mampu menunda kematian. Eh, Ustaz, mainga mokko kaje tu. De kaje pale, na baru-baru moje tu mupa, weh. Wa likulli ummatin ajalun. Setiap manusia engka na batasna pura leng ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko nadapini batasnya, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Mapa sih jenang ke mako tu mupa tu? Kamako kiro. Deh. Mapa sih nangka amalan mampu menunda kematian? Iya. Di ayat yang lain, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tangkelinga, Pak. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah." Makkeda Puang Allah Ta'ala, tidak akan mati seseorang, kata Allah, sebelum atas izinku, naseng Puang Allah Ta'ala. Namu nadapini batasna, ya ko depa wakkilokangi, dettopa namate, naseng Puang Allah Ta'ala. Iyana natafsirikang ke panritata bahwa ada satu amalan, Pak Ibu, insya Allah satu amalan ini mampu menunda kematian. Aja tapau-pau ya. Ma? Bapak? Aja tapau-pau ya. Okko tumi paraccangna upau ya. Rahasia ya. Ternyata satu amalan itu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, adalah sedekah. Iya. Ama apa nangka pole kenrosi, tangkalinga Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Engka siddi wettu Nabi Ibrahim tudang-tudang si okko bolana. Nabi Ibrahim. Pak Ibu. Pak Ibu. Kenal Nabi Ibrahim? Oh, labora mi kapang tosi. Tudang-tudangi Nabi Ibrahim okko bolana, takko engka si makkatto pintu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lalu nabuka pintunna Nabi Ibrahim, ternyata kallolo engka ko bolana Nabi Ibrahim. Makkeda Nabi Ibrahim, "Tamaki na kallolo." Masya Allah. Aga tu parellu? Makkedai kallolo, "Iya, Nabiullah Ibrahim, insya Allah, baja kasi melo ka kawing, kupuminasa hadir ki baja tette asera kasi okko bolaku." Makkedai Nabi Ibrahim, "Oh iya, nak, insya Allah tette asera di, lisu na kona." Iya. Pada to jalan cerita na rekeng anak Ahyar, lisu na kona ya. Iya. Arewani, iya lapong kallolo. 10 menit kemudian engka si tamakkatto pintu. Assalamualaikum. Makkeda Nabi Ibrahim, "Eh, niga tu?" "Iya je." Loi nabukka si pintunya Nabi Ibrahim, ternyata yang hadir di depan pintunya adalah malaikat maut. Malaikat maut. Makkeda malaikat maut, "Eh, Ibrahim." Pai itu ko to massahabat to, pa yako Ibrahim asenna dua mitu ikangi. Yako tania Ibe, Ibora. Iya, deh. Ibe, niga onnang ero kallolo engka ko bolamu? Ah, tau ko pe. To pole si mae. Magai? Melo e kasi kawing baja tette asera, nobbika baja ro. Mudah-mudahan karo tukku baja. Apa kata malakal maut? Ibrahim, iya nalleppaka okko bolamu selessurengnge. Melo kapudangngi, makkada iyaro umuru'na kalloloe de'na nadapi baja tette asera. Makkada Ibrahim, aja mutakkaboroi. De' je mutakkaboroi, na jama-jamakku je. Makkedai malakal maut, insya Allah sebentar malam tette arua Ibrahim, musti ucabu nyawana ro kallolo he ite. Engkani catatanna okko limakku naseng malakal maut. Semua hamba Allah yang sudah dekat kematiannya, engka manenni okko pala limakku naseng malakal maut. Termasuk iyaro kallolo. Tau pole si mae ro. Jalan ceritana. Ahyar yasenna. Mangaji onnaro. Ibrahim, ayangkani tugas naleng Puang Allah Taala usalengko. Namadde'ni malakal maut. Mappikkiri Nabi Ibrahim, "Mai loka je kasi si mae ro pudangngi ro anakku ro Ahyar ro makkada botting ko masigana supaya mupirasai moi botting paroi. Namu mate." Tapi makkeda Nabi Ibrahim, "Sama saja saya mendahului keinginan Allah." Natajengi tette 8 wenni, de'pi gaga beritana. Natajengi tette 12 wenni, de'pi gaga beritana. Natajengi ele, de'pi gaga beritana. Jam 8 pagi engka si tau makkatto pintu. "Assalamualaikum." Makkeda Nabi Ibrahim, "Malakal maut siro." Iya. Nabukkai pintunna betul, makkeda Nabi Ibrahim, "Iya iko partner. Muballei siki wenni." Makkaraku to melo ko cabu nyawana wenni tette 8. Na de'pa jolo mate tette 8 je ele. Apa kata malakal maut? "Ibrahim, iya naleppa sika okko bolata e. Melo kapudangngi silessureng. Saya ingin sampaikan kepadamu ya Ibrahim." Makkeda ri wettunna melo kacabu nyawana ro kalloloe wenni tette 8. Natangi limakku Puang Allah Ta'ala. "Malakal maut, jangan engkau cabut nyawanya pemuda itu," kata Allah. "Saya tunda umurnya 70 tahun yang akan datang," kata Allah. Masya Allah. Oba. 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 Ditunda 70 tahun oleh Allah. Makanya Nabi Ibrahim, aga memang napigau. Ternyata ri wettunna lisu pole ko bolana Nabi Ibrahim, leppangi okko masjid Jiha. Paddaccengnga Masjid Akka, jalan ceritana. Ternyata leppang Masjid Akka, itulah yang menjadikan Allah menunda kematiannya. Jadi tabe, Pak. Wedding jaji, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tabe, Pak. Wedding jaji pura manenni menre asetta ko limanna malakal maut, tabe, Pak. Wedding jaji pura manenni menre asetta ko limanna malakal maut, Bunda. Itu pegawi. Wedding jaji pura manenni menre ko asetta limanna malakal maut, tapi natunda Puang Allah Ta'ala. Malakal maut, aja mucabu nyawana itu. Jamaahna masjid Jiha paddacengngai. Paccadang. Apa sih? Paddacengnga. Watatopa je kampung bisa je putu. Paddacengnga. Aja jolo mucabu nyawana itu. Iya. Makanya malaikat maut, "Padangka, Puang?" "Iya, saya tunda." "Siaga, Puang?" "Saya tunda 2 tahun." Na 2000 tahun gitu. Nih. Oba. Oba. Deto naga karena mega di 2000 ko masjid ya. Oba. Oh, ta 50 mani? Oh, Masya Allah, weh. Oh, degaga na di 2000 lise'na celinganna Pak Haji dia. Oh, tapi pale melo ka tes ki pale. Ites memang ni. Tapi pale kira-kira ko engka duitta 70.000 dua lampa, 70.000 dua lampa, 50 sibawa 20.000. Kira-kira ko lalo celengangnge ko elota dui kega tapattama, Pak? Mancaji duitta 20.000 tellu lampa, 80.000 pattiga lembar, 50, 20, 10. De'pa je makkutana. Perkara sedekah, Pak, magiro. Tuli pilih ri kami nak bicu. Mancaji di taro pulona lima, Pak. Apa talampai? 50, 20, 10, 5000. 5000, Ustaz. Mancaji di taro pulona pitu, lima lampa, 50, 20, 10, 5000. Dua. Perkara sedekah, Pak. Tapi tuli pilih lebih kami nak bicu. Iya. Ada, Pak. Memang toje itu masalahnya, tapi mudah-mudahan itu kau pada cang apa. Iya. Memang toje ko melo kilo masigi, mampu jalan tuli pilih lebih kami nak bicu, ya, Budi. Di? Oh. Engka sudi bicu pilih si kami nama kaluji tapani ya bonya. Deto, deto kana makro. Iya ko di matto ya leng ya po, di matto dai. Iya ko bonya, tama ko celengan masigi. Padahal makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "He, jamaah masigi pada canga, angimpa memenno, assidekka memennako." Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, tau massidekkai lagi mo masa sekali tu matu, apalagi tau upakoling, upakoling, upakoling. Makkeda Puang Allah Ta'ala, tau massidekkai lagi masa sekali, apalagi tau apa nangka sas, tapi tangkalinga, Pak. Lanjutan ayat ini makkeda Puang Allah Ta'ala, "He, jamaah masigi pada canga, muillaui matu tu ko iya, engka wakah memanggilku," kata Allah. Fa yaqulu Rabbi, fa yaqulu Rabbi. Orang yang sudah meninggal dunia, Pak, akan memanggil Allah, "Ya Allah, ya Rabb, laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, hidupkan saya, ya Allah. Tapatuoka po cinampa mua." Iya. Makanya malaikat melo ko maga. Fa asaddaq, nampa ka melo massidekka. Wisi kuai taku lo masigi pada canga de monang ka kuliseki kasi celengan. Makanya malaikat. Mati. Pertanggungjawaban apa yang engkau pernah lakukan di dunia. Nappa naki millau ko Puang Allah Ta'ala, Pak. Ya Allah, hidupkan saya, ya Allah. Puang, palisu, nappa ka melo lisu balui dare'ku, nappa ka melo lisu balui galukku, nappa ka melo lisu balui otoku. Makkeda to ibu, malaikat, palisuka. Melo ka lisu balu ulawekku. Makkeda malaikat, aja na mulisu, Bu, pura na balu lakkaimu. Nale modala. Salaki ko modala beda, tania Bunda, salaki tu. Modala usaha. Iyanaro wassele'na usahae, tapi deyangi. Hah? Apa? Cocok. Iya ko makkoro Bunda, de'na maladde peddi atitta. Ko makkeda engka nale modala beneang, pasti peddi atitta. Tapi ko modala usaha. Iyaro wassele'na usahae, tapi deyangi. Ya, alus, ya, alus, ya, alus, iro. Nappa naki melo lisu tabe, Pak, sidang jamaah dimuliakan Allah. Magi ro to matewe, naillau lisu ko Puang Allah Ta'ala, lisu massidekka. De na melo lisu, Puang, apa lisu, melo ka massempajang. Puang, melo ka mappuasa, de. Puang, melo ka lo umrah, de. Tapi orang yang sudah meninggal, okko caliro'na kiburu'e, pertama yang dia mohonkan kepada Allah, fa asaddaq, melo ka lisu massidekka, Puang. Kenapa? Pahala pertama yang Allah perlihatkan di alam kubur kita adalah appalanna. Pahala pertama yang Allah perlihatkan appalanna sidekka. Nappa naki masessakale, Bu. Pada pale appalanna di bonyai, Bu. Weh, tidak punya. Weh, Puang, ega pakai pale appalanna di Pattimura, kasi Puang. Tau semasa di Pattimura. Nappa naki melo lisu. Masa magi, nappitangngi Puang Allah Ta'ala appalanna. Puang, sikua ettana kasi, panitia gora-gora. Engka ga matu tau melo pakanjaki, lo petta terbakar jero lampunna masigi, engka ga matu melo pede. Con jalan ceritana mi ero, Pak. Jalan ceritana mi ero de. Jalan ceritana. Pak gili ka onna yaseng, kemapa je napatta yaseng? Masigi oli patutumu lampu sini nasa terbakar, Ustaz. Engka muga je duitna masigi? Oh, mega. Apa balik den tale sara? Tapi bolana Puang Allah Ta'ala. Tapi, Pak, Ibu. Tapi, Pak, iyaro waseng panitia masigi, Pak. Tamacampu je duina masigi, Pak. Aja kita taro-taroi. Oh, cappu ni, Pak. Yang pertama, pattabe, iya ko meloki mita makanja masigita, meloki maega jamana masigita, meloki maega toppoji masigita. Tabe, tangkalinga. Angka tellu musti tapakanjaki. Yang pertama adalah pappaccinna masigi. Iya wita masigita, makanja pappaccinna. Pasti waja pappaccinna masigita. Apa beda tu masigi e, wajai pappaccinna sibawa de. Engka mato masigi, Pak Ibu. Asala sujuki, tai cicca siapa. Iya engka. Nasaba magi, de ne waja pappaccinna. Iya koi waja pappaccinna masigi. Sanawati, engka, cari apa? Satu. Yang kedua, babanna masigi. Iya ko meloki mitai maega jamaahna masigita, tawajai pabbang. Iwaja moga pabbang? Ih, beda itu pabbang iwajae, Puang. Beda itu pabbang iwajae, Puang, sibawa de waja. Beda oninna. Apa? Apa? Meloki mangkalingai pabbang iwajae? Meloki mangkaling? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iwaja. Iwaja. Ah, iya ko de na iwaja. Iyolo yorena na iya banna. Allahu Akbar. Allah. Tau melo lo massempajang, mancaji de na lo massempajang, abanna ko, yo ka matinro. Itu sih, Pak. Apalagi ko subuh, ko subuh, weh, tabe, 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 bade, melo dampa kamaraja. Iyaro ko cappu ni sitaja ni jolo to mabbangun, ko masih ko subuh. Hayya 'alas shalah. Iya tu subuh e, Pak, antara meloki massempajang sibawa meloki matinro. Iya ko de na makanja pabbangnge. Ah, iya, Pak. Iya situ, iya situ Pung Haji ko daripada de gaga, tabe abandaki, abandaki. Maksud saya iyaro, tawajai pabbangnge. Iya ko mega duina masigita, sampai malolo, idi ama banga. Oke. Massolo to yang palanna to massidekka ko masigi. Nasaba magi, iya tu pabbangnge, Pak, wakkilena tu Puang Allah Taala ko lino. Ya. Kita tanya nih dulu. Jadi, pappaccinna masigie, pabbanna masigi. Yang ketiga, yang perlu tapakanjaki, imanna masigi. Iya, ko engka duina masigita. Wajar. Iya, ko mansa. Beda itu, Pak, imang iwaja, sibawa de iwaja. Beda. Beda, Pak. Meloki mangkalinga imang iwaja. Meloki mangkalinga imang iwaja. Nappa kata diri, nasirri mi. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Makkeda jemaah, pada moja sa dikukuki wakka. Wakka. Ammani. Biasa juga apa lah. Aja moja na mabela, makka, wakka. Ini baik. Tau melo, Pak, tau melo massidekka, tau de na melo massidekka, tapi nangkalinga imang makanja, narampu dompena. Ah, nasappai duit 2000. Nacabu dompena, wasettuni, nasappai duit bicu. Iya, tapi syukur, Pak. Tau de na melo massidekka, tapi makanja nangkalinga imang, makanja tu je sadima. Tapi ko ima de na waja. Ima de na waja. Allah, Allah. Allah. Ija juljilatil ardu jiljalaha. Akkeda jamaah, assempajang ko karewa. Makere itu, iya ko makanja tu yang kalinga emang, masya Allah. Tuli melo ke jadi ditotong nikmati wacana. Namu de na yapa lah, Pak, iya ko makanja yang kalinga emang, Pak. Tuli melo toki mangkalinga. Namu de na yapa lah. Iya ko makanja yoninna. Tapi ya. Makanya tawe bahe tawe ni. Iya ko engka dui na masigita. Ai, ampun terima. Tawaja i marrawatita. Tapi makanja mo kapang imang pade. Hah? Oh iya, makanja. Baik, jamaah. Dia mapparingarra, iya, mapparingarra, mapparingarra. Jadi, itu makanja. Oh, tette aserani, tette aserani. Ya? Dia pajang. Engka kapan ada? Engka kapan ada? Engka kapan ada? Paresse tu panadai, mesti paresse tu panadai. Iya, ko makaddoni tu panadai, makkontu nakaddona bittiku, aku keki. Apa mi itu depan, atau kota mata siapa? Iya ko tania jalangkote panada. Iya ko tania panada cantik manis. Iya ko dega cantik manis resoles. Apa ini? Isi ko anu, orang. Iya lo nih, Pak. Ya magampang-gampang, bolu ya tu kira-kira ya tu agar-agar. Ya lemmi lo si kapur ya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, jadi tahu Pak Ibu sidang itu lisu si mengeri-ngeri to mati, Pak. Iya. Jadi, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Qul yatawaffakum malakul maut." Sebelum malakal maut datang untuk mencabut nyawa kita, maka mari kita mempersiapkan diri kita menuju kematian, Pak Ibu. Iya, deh. Kematian itu bukan untuk ditakuti, tapi untuk disiapkan. De' nawedding tau ri amateangnge. Cuma parellu ripassadia. Begitu panrita, bukan untuk ditakuti kematian itu, untuk disiapkan. Alhamdulillah hadir datang duduk kita di tempat ini malam ini, Pak. Itu adalah merupakan bekal untuk menuju kematian. Wedding jaji, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tudang-tudatta jokka-jokkana aja, tayo ini. Inilah yang mengantarkan kita pada kematian husnul khatimah. Amin ya rabbal. Degaga muslim, Pak, Ibu. Nasaba ikhlas ki melo maringkalinga ceramah agama. Inilah yang menjadikan kita mudah mengucapkan kalimat la ilaha. Mudah-mudahan pada ki mantang kemenak na sinjai, Pak. Pak. Iundangi makkatobba ko masih kai masih kan di Patarani Makassar, Pak. Masya Allah, pura makkatobba, diamanahkan menjadi imam. Di sujud terakhirnya di rakaat kedua, de' na menre imam. Makkeda jamaah, "Angngapa nyo imang na tena nanai?" Bahasa Mangkasa ini. "Angngapa nyo imang na tena nanai?" Magero naseng imang na tena menre ro. Na rakaat kedua ni sujud terakhir ternyata, Pak, Ibu. Wih. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pada saat di sujud terakhirnya, dicabut nyawanya oleh malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan kita yang hadir ini, Pak, Ibu, dalam keadaan sujud ki, dalam keadaan beribadah ki, na taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Weh, satu minggu kemudian, satu minggu kemudian, kallolo si mate okkoro sujud di tempat yang sama, kallolo si. Esso Juma matoro, Masya Allah. Tapi gara-gara male de' celengang i massai. Mate sujud matoro. Tapi dia meninggal. Male de' celengang. Inilah yang dimaksud matinya su'ul khatimah. Jelek penghabisannya. Mudah-mudahan semua kita yang hadir ini, Pak, Ibu, terhindar dari kematian su'ul khatimah. Amin ya rabbal. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkoni ro kampung ale sebarang-arang apa, Ibu, de'? Ye? Aja nakko makkutana maka ditambai pidato de', yang jelas melo nappanya. Iya. Mudah-mudahan insyaallah. Iya. Terakhir, terakhir, Pak, terakhir. Engka gawijanna. Iya. Wae tellu. Tabe. Wong, pasti macoa-coani, apa aruani pulona taung umuru'na Pak Laking. Iya, enro inana. Oh iya, itu oh malolo mopa. Tabe silessureng. Mapparengngeranga engka gama waramparang nasalaiki tomatoatta, ajaki kasi nangka tallagai. Ajaki nangka tallagaiwi nasaba liwa tu kasi dosana siddie wija, iya ko nallagai waramparanna tomatoanna. Bahkan apa kata baginda Rasulullah? Si satu ketika tudang-tudang sibawa sahaba'na, makkeda Nabitta, "Sahabat, sahabat, melo boga mite ahli neraka berjalan di atas dunia?" Makkeda sahabat, "Ya Rasulullah." Apa kata baginda Rasulullah? "Ahli neraka yang berjalan di atas dunia, mereka yang bertengkar gara-gara harta warisan orang tuanya." Tabe, tabe, tabe. Ajaki nangka tallagai. Cukup dari wattunna tuo tomatoae sesse, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Opa. Apa? Cukuni ri wettunna mate, cukuni ri wettunna tuo indota, ambota isessai. Apalagi indota, Pak, wih, cukuni kasi ri wettunna tuo na isessai. Aya na mate melo mopi sessa. Mapanangka usas iya. Ri wettutta lalo babuana indota, Pak, wih, liwat tu kasi sessana makkunrai, Pak. Masa-masa ngidamnya perempuan, Pak, luar biasa siksanya, betul, Ibu? Ayo, Bu. Masessa ki wettutta mangidang. Mama pale talaku-lakui. Ye? Oh, iya. Lainnya padina matu tu. Iya. Ri wettunna kasi masang idamnya yang kanu atoti kasi makkunrai, Pak, tabe. Engka memang to makkunrai ko mangidengi, de namakanja pappineddinna ko de naita lakkainna menre ko coppona lamari. De to gaga pada cang apa? Mega. Engka to makkunrai mangidengi apa namakanja pappineddinna ko makkatenni ulu gondolo, tuli gondolo melo nakatenni. De to gaga ko pada cang apa? Ai. Masessa. Idi mani. Bo gondolo aga melo nakatenni. Di umur 3 sampai 4 bulan, sampai 7 bulan, muhi kasi makkoni muhi. Jokka lai kasi. Meloi matinro kasi titti lo kana, de naulle melo titti lo kiri, de naulle, Pak. Meloi moppang, oh, liwa, Pak. Meloi lengang pada mui kumana masjid iha. Iya, Bu, de? Umur 8, 7 sampai 9 bulan ko, wi, tattinro, tammanyama, tattuda. De gaga namakanja na peda dingin to kasi makkonre. Bahkan ko melo itu standar samping. Iya, ko tapattureng, sessai. Standar samping, yo. Dengar aku. Bahkan ri wettutta melo masuk mita taja, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bendengi weddingi papile iya bunda-bundaku. Bu, anak kita bisa selamat, tapi ibu meninggal dunia. Apa kata ibu? Taroni do. Biarkan saya meninggal dunia asal bayi dalam rahimku ini selamat. Betul, Ibu? Dong, cea na dong, cea na. Aduh, toba na dong. 3 bulan kemudian, angkat siap ke puskesmas. Tuli toba, toba, toba. Apa ibu sih, ya? Liwa sessana, Pak Ibu. Masussa ki mita tajang, pajani guys sessa, Pak. Napasusu si, masih napasusu si anakna, Pak. Asso anakna, Pak, wenni di, Pak. Di, Pak. Apa? Apa? Napasusu si kasi anakna, Pak. Hah? Ai, di mani. Ai. Melo kasi manre, wih. Moto si, wih, napasusu si, wih. Masessa. Iya. Pajani guys sessa. Tama saki matteka, wih, matteka toi kasi, matteka. Oh, alhamdulillah, nah, oh, ya, selesai nako na matteka. Pajani guys sessa. Ipatama si SD, wih, massikola SD mana tuh? 6 tahun, Pak. Ya, apa tuh di urane? Engka dua. Antarni namu. Kan makkole mi tidur ni, Pak. Karena tadi mu antar ni. Ende, ode. Oh, alhamdulillah, natamma na ko SD, na apa aja ni, guys, sesa. Yantara jampusi SMP. Oh, alhamdulillah, na selesai na ko SMP. Apa aja ni, guys, sesa. Tamat si SMA. Wih, nalliangi bensi bolae. Ambo, indo, ko de mualliang bensi, kutunu ya bolae. Suruh malli si motoro. Oh, insya Allah. Ambo e kasi lo atau indo e lo abi lo sappa pa, lo sappa inrang. Wih, lo ni kasi okko tu Pung Aji. Aji, wih, angkar kasi anakku kasi melo natunu kasi bolae angka na bensin na katenni. Mele kasi yang alliang motor angka kamatu kasi wadi tapi nrangka di makkada ya je taro ni natunu bola. Apa nangka nana liok kajili-jili. Taroni na welliakko motoro, pajani na sessa. Makkuliah si. Wih, kasina. Napoto mani ero dui e. 100.000 nappa naoki 10 kali. Artinya 1 juta naellau. Itu coba e. Ana nappa kuliah makkukue pa, wih. Weh, taroni na, kala mengaku kainrang-inrang na, asal selesai ko makkuliah. Pajagi makkuliah, pajani guys, sessa. Nabawa si naseng indo, mbo, tapi he. Melo si kasi botting, weh, anakku tongeng kasi. Taroni na, kala mengaku kainrang-inrang na. Iya. Upabottiko, pajani ga sessa. Nakibuasiki ki appo nala bawangi lola indo, mbo, angka appo mua, oh iya lena lao ni jokka. Jadi iya tu tomatoae, Pak, Ibu, de nangka napaja kasi sessa. Mate pi tu napaja sessa tomatoae. Masa mate melo mupi sessa? Jangan, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Bahkan bakti kita terhadap orang tua ketika dia hidup dan meninggal dunia jauh lebih kita kembangkan, lebih kita perbaiki bakti kita ketika dia sudah meninggal dunia. Makanya, wai wallupai si pajai. Ya. Melo nawas seddi paja nama apa lari sih. De, tai pai usina jadi tai, tai undali, tabe silessureng. Anakna apa almarhum palagi. Iya, dua tu natajeng alena tomatoatta, paddoangeng sibawa sedekah. Iya. Jadi, dua tu natajeng tomatoatta, Bunda, tania makkada palaki bawangi wijanna te buntu mana ini barang baik-baik. Iya, ko lele ri pammasena tomatoatta, iya tu natajeng itu adalah doa. Tania doi, doa. Yang kedua adalah sedekah. Iya, natu, tapi Pak, ya, ko ramalang itu, untuk almarhum, almarhumah, ya, ko sejumah untuk almarhum, almarhumah. Sama kita yakin bahwa doa dan sedekah itulah yang ditunggu oleh orang yang sudah meninggal dunia. Rio paga hiyo wanniewe, alena almarhum palaking, weh, rio paga, Masya Allah. Malaikat, mapa jana kuaje loanna je kiburuku, eh? Mapa jana kuaje teranna je kiburuku, eh? Apa kata malaikat, king? Palaking? Anakta, keluargata, okko pada cenga, napasipulung-pulungangi tau, narampeangi ayatna Puang Allah Ta'ala, nella doangangi. Inilah yang menjadikan Allah mengirimkan cahaya ke dalam kuburmu. Inilah yang menjadikan Allah meluaskan kuburanmu. Apa kata almarhum palaking? Weh, nah, terima kasih banyak, nah. Keluargaku, terima kasih banyak. Weh, pegawai sarana masjid, terima kasih banyak. Engka mukki to kasi sipulung-pulungi jamaah masjid, mana, terima kasih banyak. Alhamdulillah. Makanya yang koto mate, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, nampeng kamu malah kisah monri, insya Allah matanna kitu okko alam barzakh, alam kubur kita. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkoni roka apa wala si parang-arang yang kedua kalinya aja si makkutana maka ditambai piga tu de, yang jelas melo nappaja. Mudah-mudahan insya Allah apa yang saya sampaikan pada malam ini engka napabarakka Puang Allah Ta'ala, dan marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illa doang alena tomatoatta, almarhum palaking. Mudah-mudahan kasilalangan engka addampeng sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ila hasin niyah wa likulli niyatin salihah bi barakatil Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير